Aneuk meutuwah nyan hana pre-pre kli, pakon ideungoe ngieng ngon teungoh imeu'en bak beungoh uroe raya. Ngon nyang meu'en-meu'en nyan ipeugah, "Ilôn bajée barô nyang kusôk nyoe ata mak kubloe. Ilôn luweue barô nyang kupakée nyoe ata ayah kubloe. Ilôn silop barô nyang kusôk nyoe, nyoe ata cék kubloe. Mainan nyang na bak jaroe lôn nyoe ata geubloe lé nék lôn." Mereka sedang bercerita kenikmatan yang mereka rasakan. Tapi sedangkan aneuk meutuwah nyoe jih sibatang kara di meu-udeb. Ikheun lam até, "Ayah lôn pat, sehingga nasib lôn meunoe uroe nyoe. Bila seandai jih ayah lôn mantong na, mungkin lôn akan bahagia lagée aneuk-aneuk." Karena Rasulullah neukalon sebuah keadaan dikeue mata yang sangat mengejutkan. Ikheun Rasulullah na seukeulompok aneuk miet teungoh dimeu'en-meu'en bak beungoh uroe raya. Nyang jeuet keupada peurhatian Rasulullah kon aneuk miet nyang teungoh meu'en ramé-ramé nyan. Nyang membuat langkah Rasulullah teureunti, bak binéh jalan na sidroe aneuk ka teuduek. Bajée bukah meunyoe bahasa geutanyoe. Luweue brok isôk, silop hana sajan nyan. Bak muka ka meuadang-adang lagée ureuëng hana manoe ka lhée uroe. Nyang na sajan jih tok ie mata meuléng-léng, meuléng-léng, meuléng-léng. Rasulullah timbul peurtanyaan dalam até, "Soe aneuk meutuwah nyang na ikeue mata lôn?" Sehingga Rasulullah neudeukati dan neuhampiri, neugeusuek bak ulée aneuk meutuwah nyan. Geutanyong, "Aneuk meutuwah, pakon meunoe keuadaan gata nibak beungoh nyoe? Dan peue buet gata inoe?" Aneuk meutuwah nyan hana pre-pre kli, pakon ideungoe ngieng ngon teungoh imeu'en bak beungoh uroe raya. Ngon nyang meu'en-meu'en nyan ipeugah, "Ilôn bajée barô nyang kusôk nyoe ata mak kubloe. Ilôn luweue barô nyang kupakée nyoe ata ayah kubloe. Ilôn silop barô nyang kusôk nyoe, nyoe ata cék kubloe. Mainan nyang na bak jaroe lôn nyoe ata geubloe lé nék lôn." Mereka sedang bercerita kenikmatan yang mereka rasakan. Tapi sedangkan aneuk meutuwah nyoe jih sibatang kara di meu-udeb. Ikheun lam até, "Ayah lôn pat, sehingga nasib lôn meunoe uroe nyoe. Bila seandai jih ayah lôn mantong na, mungkin lôn akan bahagia lagée aneuk-aneuk nyang laén." Sehingga Rasulullah neutanyong bak aneuk meutuwah nyan, "Aneuk meutuwah, pakon gata inoe?" Ijaweueb lé aneuk meutuwah nyan, aneuk nyan hana iteupeue bahwa nyang teumanyong nyan adalah Rasulullah, hana iteupeue. Ipeugah, "Wahai Rasulullah, wahai ureuëng agam," nyan lam kisah nyan, ijaweueb lé aneuk nyan, "Wahai ureuëng agam, lôn seubeutôi jih lôn duek inoe teungoh lôn preh lhée droe ureuëng." Geutanyong lé Rasulullah, "Soe lhée droe ureuëng nyang ingin gata preh?" Ijaweueb, "Nyang peurtama, lôn teungoh lôn preh mak lôn pat." Geutanyong lé Rasulullah, "Aneuk meutuwah, ho man mak gata hingga uroe nyoe gata hana meusapat deungon mak gata?" Ijaweueb lé aneuk meutuwah nyan, "Wahai ureuëng agam, mak lôn ka geubeurangkat masa lôn ubeuet hana meupat sampoe uroe nyoe pat alamat. Sehingga naseb lôn meunoe uroe nyoe. Lôn jangankan lôn peugah lôn sôk bajée barô, meulôn manoe hana beungoh nyoe, padahai lôn teupeue beungoh nyoe adalah beungoh uroe raya. Nyang keudua, ya Rasulullah, bila seandai jih lôn hana meurumpok deungon mak lôn, lôn bak beungoh nyoe lôn preh ayah lôn pat." Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai aneuk meutuwah, ho geujak ayah gata hingga nibak uroe nyoe gata hana meusapat deungon ayah gata?" Ijaweueb lé aneuk meutuwah nyan, "Ayah lôn ka geujak geupeugah lé nék lôn watée ubeuet lôn. Dan meunyoe teukeudi lôn hana meurumpok deungon ayah lôn, lôn uroe nyoe ingin lôn meurumpok deungon sidroe ureuëng nyang nan geuh Muhammad Rasulullah." Watée geudeungoe nyan jawaban lé Rasulullah, meutamah teuseuntak dada Rasulullah. Pakon? Karena aneuk nyan diingin-ingin dikeuneuk meurumpok deungon sidroe ureuëng nyang nan Muhammad Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah bak aneuk nyan, "Wahai aneuk meutuwah, meunyoe gata hana meurumpok deungon ayah gata, pakon gata ingin tameurumpok deungon sidroe ureuëng nyang nan Muhammad, yaitu Rasulullah?" Ipeugah lé aneuk nyan, "Karena geupeugah lé nék lôn, jameun ayah lôn ka geuseutôt ureuëng nyang nan Muhammad, yaitu Rasulullah. Meunyoe teukeudi ayah lôn hana geuwoe uroe nyoe, lôn keuneuk tanyong, lôn preh Rasulullah. Lôn preh Muhammad nyan, lôn keuneuk tanyong bak Muhammad nyan, ayah lôn ho ka geuba." Watée geudeungoe nyan jawaban aneuk nyan lé Rasulullah, Rasulullah hana pat geupeutheun ie mata. Rayeuk Rasulullah neukri, neuuem aneuk nyan. Pakon? Karena bak saat nyan Rasulullah ka neuteupeue bahwa aneuk yatim meutuwah nyoe adalah salah sidroe ureuëng nyang bantu agama Allah. Ayah aneuk yatim nyoe adalah sidroe ureuëng nyang bantu agama Allah. Dan ayah aneuk yatim nyoe ka geuseutôt Rasulullah masa nyan, yaitu geujak muprang hingga gobnyan syahid dalam prang, geukeubah aneuk yatim. Watée geudeungoe nyan jawaban, neukheun lé Rasulullah, "Aneuk meutuwah, gata bék seudeh. Ureuëng nyang gata preh nyang nan Muhammad, nyoe keunyoe ureuëng nyang na dikeue gata. Ayah gata aneuk meutuwah lôn lakée meuáh beuraya that-that. Ayah gata ka syahid neuwoe bak Allah. Ayah gata ka seujahteura. Tapi aneuk meutuwah, meunyoe barokon gata yatim, uroe nyoe beutateupeue gata hana lé yatim. Lôn seundiri nyang jeuet keupada ayah gata. Beudôh aneuk meutuwah, woe rumoh lôn. Neucok lé Rasulullah, neumé neupuwoe u rumoh. Trok u rumoh, hana neubi teumanoe bak Khadijah. Hana neubi teumanoe bak Aisyah, hana neubi teumanoe bak Fatimah. Rasulullah langsong neuteumanoe keudroe aneuk yatim meutuwah nyan. Neupeusôk pakaian keudroe, neuseugot ôk keudroe, neupeuab bu keudroe. Hingga Rasulullah bak geupeutimang aneuk yatim beungoh nyan, ureuëng i masjid rab-rab hana jadeh seumayang uroe raya. Mulianya para yatim, Rasulullah hana geujak ilée u masjid untuk peubuet seumayang uroe raya, tapi Rasulullah geuhiroe aneuk yatim ilée. Pakon? Karena keistimewaan nyang geubri lé Allah Taala melalui para yatim begitu besar. Maka oleh karenanya, lewat acara nyang meunoe-meunoe, beujeuetlah sebuah bahan renungan bagi geutanyoe. Kadang lé geutanyoe hana panyang umu teuh. Aneuk geutanyoe awai yatim. Mudah-mudahan deungon na tapeutimang yatim gob uroe nyoe masa udeb geutanyoe, singoh na ureuëng laén lom nyang akan peutimang aneuk yatim geutanyoe. Dan seubeutôi jih berbicara para yatim, kehidupan para yatim memang susah. Tapi beutateupeue lé geutanyoe, mak para yatim juga leubeh brat susah. Nyoe beuneumaklum. Aneuk yatim nyan memang susah udeb. Tapi mak para yatim leubeh susah. Dalam artian geutanyoe nyang mantong udeb sigoe-goe tatanyong keuluh keusah nyang na bak mak para yatim. Pakon? Seubab ka tatu'oh keudroe teuh kiban hék bak taurôh aneuk nyan. Geutanyoe mantong lakoe sajan teuh, tapi tarumpok paké siuroe lapan goe sapo gara-gara aneuk lakoe teuh. Na tom mi? Na tom karu-karu ngon lakoe gara-gara aneuk? Peue hana roh fitnah. Tanyoe nyang mantong dua-dua tajaga aneuk, tapi rumpok reuloh aneuk. Dan tarumpok paké ngon lakoe. Kiban keuh ureuëng nyang ka hana lé ayah sinyak sajan geuh. Gobnyan peureulée beulanja hana pat geupeugah. Peureulée geuneuk musyawarah hana ngon geubeurbagi. Nyoe harôh tamaklum kiban peurasaan gobnyan. Deungon catatan putra, tanyoe tatanyong keuluh keusah mak para yatim deungon catatan bék sampai gara-gara nyan timbul fitnah. Nyoe lôn peugah habéh-habéh beutrok-trok kan. Bék ureuëng agam teusarah geucok surah. Ha? Ka geupeutô deungon mak para yatim, gobnyan nyan na keureuléng gang ka beuet, na keureuléng kuek keupaya nyang bék. Makna jih putra, meunyoe bit tatanyong taneuk bantu mak para yatim, maka bantulah mereka karena Allah. Bék sampai lé geutanyoe gara-gara tapeubuet nyan karu ngon ureuëng rumoh. Nyang namun putra, bantuan mak para yatim sangat butuh. Pakon? Seubab i gobnyan na aneuk nyang geudidik, na nafakah nyang harôh geutanggong, maka payah geumita nafakah sidroe geuh, hék bak geumita. Dan peusan lôn tuan keupada mak para yatim, bék weueh neuh. Yatim aneuk neuh bék weueh. Dan geutanyoe aneuk yatim bék weueh teuh. Sigohlom lé geutanyoe tapeugah, tanyoe ka yatim weueh teuh. Sigohlom tanyoe tapeugah nyan Rasulullah sendiri sudah duluan yatim. Aminah awai meunyoe tapeugah, seudeh teuh hana lé ayah sinyak sajan teuh. Aminah, ibu Rasulullah sudah duluan sedih. Taneuk peugét keuluh keusah geutanyoe para yatim, Rasulullah sudah duluan merasakan itu. Tapi putra, Rasulullah hana patah seumangat bak geujalani keuhidupan deungon gara-gara hana ayah sajan. Hingga putra, Rasulullah tetap menjadi manusia yang hebat, teguh dan tegar, mampu geubina umat hingga mencapai kepada kesuksesan. Maka oleh karena nyan, peusan lôn tuan kepada para yatim dan kepada para mak aneuk yatim. Ureuëng droeneuh hana sidroe, leubeh-leubeh masyarakat nyang na di sikeulileng geutanyoe adalah ureuëng nyang peumurah. Ateueh nama na keuluh keusah tatem peugah, insya Allah geutem bantu. Dan beuneuyakin putra, Allah Taala hana neuéh, Allah Taala pasti neukalon peujuangan geutanyoe. Nyang namanya keupahitan satu saat pasti akan neubalah lé Allah Taala deungon seubuah keumanisan.